Siiras naeratus kaunistab inimest, kuid nagu selgub, siis mitte ainult. Tallinna Ülikooli eksperimentaalpsühholoogia labori projektijuht Avo-Rein Tereping selgitab järgnevalt, kuidas aitab naeratamine leevendada füüsilist valu. Tõepoolest, nii see on. Ameerika Ühendriikide mitme ülikooli teadlased tegid ühe sellise eksperimenti ja selgus tõepoolest, et naeratus ja grimassitamine vähendab valu ja vähendab ka stressi. Nüüd naeratust on kaht liiki. Siiras naeratus, kui inimene naeratab niimoodi, et terve nägu naeratab. Suunurgad on tõstetud, silmad on veidi kissis ja silmanurkadesse ilmuvad väikesed kurrukesed. Ja tavaline selline formaalne naeratus on siis see, kus ainult suunurgad tõusevad. Ja eksperiment oli niisugune, et võeti üle 200 tudengi, jagati need kolme gruppi, neile kõigile tehti õlavarde selline tavaline süst, nagu praegu koronasüste tehakse, aga esimese gruppi tudengitel paluti olla täiesti neutraalse näoilmega. Teises gruppis paluti teha selline siiras naeratus, kus terve nägu naeratab. Kolmandas gruppis oli formaalne naeratus ja neljas grupp pidi grimassitama nii tugevasti kui jaksavad. No ja tulemus oligi see, et Tussenni või siis sellel siira naeratuse grupil vähenes valutunne kusagil 40%. Grimassitajate grupis vähenes ka peaaegu sama palju. Ja siis see tavalise formaalse naeratuse grupi sinna kusagile vahepeale. Nii et kas te naeratate siiralt või grimassitate, valu väheneb kindlasti. Maailmas on inimesi, kusagil 10% inimestest, kes kardavad süsti, neil on süstlafoobia. Aga maailmas tehakse aasta jooksul üle 16 miljardi süsti. Nüüd korona lisandas seda veel. Järelikult päris suur hulk inimesi on, kes tõeliselt kardavad. Ja nüüd võikski siis neile soovitada, kui lähete süstima, siis naeratage siiralt, kui see ei õnnestu, siis tehke grimass ja pole siin ka midagi häbeneda, sest mask ju katab nii kui nii teie näo praegusel korona ajal. Nii et võiks ka õdedele soovitada, kui näete kartliku patsienti, soovitage tal naeratada või grimassitada. See aitab ja tõepoolest naeratus võtab valu.